wabarakatuh. Yang terhormat Camat Tujuah Koto Padang Sago, yang samo-samo kito istimewakan, narasumber kito Musra Dahrizal, Katik Rangkayo Mangkuto atau Mak Katik, yang samo-samo kito hormati, Bapak Wali Nagari Koto Dalam, yang samo-samo kito hormati, Ketua KAN Nagari Koto Dalam, Rusdi Andri Daundos Datuak Bandaro, yang samo-samo kito hormati, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai Nagari Koto Dalam Lamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله، في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله، إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan dari KAN Nagari Koto Dalam, Kecamatan Tujuah Koto Padang Sago. Kepada Bapak Doktorandus Rusdi Andri, Datuak Bandaro, disilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pado hari kini rasonyo adalah satu hari yang berbahagia di kito. Di saat kini kito bisa bakumpua untuak mandapekkan masukan kapado kito nan basamo, yang insya Allah pado hari kini kito berikan tema, yakni peranan benda sarupo adat bagi niniak mamak untuak berperan dalam mandampingi pemerintah nagari dalam mambangun nagari kito ko. Selanjutnya acara kito sambutan dari Bapak Wali Nagari Koto Dalam. Kepada Bapak Edi Saidi, silakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La nabiyya ba'da. Amma ba'du. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, karano kito alah diberi rahmat, kesehatan, lahir dan batin, sehingga kito bisa hadir di aula Nagari Koto Dalam yang samo-samo kito cintai. Salanjutnyo, salawat bairing salam tak lupo dan tak hentinyo kito hadiahkan kapado arwah junjungan pimpinan sakalian umat, yaitunyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat pimpinan kecamatan, Ibu Camat kito, Ibu Sarmiati, S.Ap., seterusnyo istimewa kapado narasumber kito, atau urang yang akan mangagiahkan ilmunyo ka kito nanti, pangarahan, yaitu Bapak Musra Dahrizal atau yang akrabnyo dipanggia Mak Katik. Seterusnyo, juo teristimewa kapado seluruh niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, kapalo mudo, ketua pemuda, sarato pemuka-pemuka masyarakat yang hadir umumnyo pado hari ini. Alhamdulillah, terima kasih banyak alah hadir. Tak mano kegiatan kito kali iko adolah demi kemajuan nagari kito basamo. Dalam hal iko dikarenokan selaku bidang acara adolah dari Kerapatan Adat Nagari Koto Dalam, yang mano kito ketahui, sewakatu 2015 kito mekar, itu yang mekar hanyolah pemerintahan, bukan secara adat. Jadi, dalam hal iko, mangko kami sesuai dengan aturan yang ado bersama ketua KAN mengadakan acara iko bukan acara sekedar dari nagari induak. Juo kami mengundang seluruh pemuka masyarakat, namun dalam hal iko tentu masih dalam keterbatasan, baik dari segi waktu dan anggaran. Mudah-mudahan kegiatan iko nanti ambo mancubo berkoordinasi jo wali nagari yang baduo lai, iko diadokan lebih besar acara iko. Dan mudah-mudahan berjalan satiok tahun. Sesuai dengan tema kito hari iko, yaitunyo peranan atau landasan hukum adat bagi pemuka adat atau sarak atau pemuka masyarakat berperanan dalam pemerintahan nagari. Artinyo nanti kito minta kapado narasumber kito, sanjang ma ko kiro-kiro kadawan atau awaian tangan seluruh niniak mamak alim ulama kito, sanjang ma inyo bisa mandampingi wali nagarinyo dalam membangun, baik membangun fisik, kalau fisik itu adalah seperti jalan atau membangun tampek sarana umum, maupun pemberdayaan atau non fisik. Kalau pemberdayaan tu seperti kito melaksanakan pembagian bibit lah, atau pembukaan lapangan kerja, tentu hal yang duo iko indak bisa lapeh dari keikutsertaan seluruh niniak mamak, alim ulama, dan cadiak pandai kami yang ado dalam nagari. Dan untuk itu, ambo sangat berharap acara iko bisa membawa perubahan kapado kito basamo untuk memahami posisi, pakaian atau kedudukan masing-masing, sahinggo bisa kito manjalin karajosamo, tantunyo demi kemajuan nagari kito dan kemajuan sanak kamanakan kito nantinyo. Juo, mudah-mudahan hari ko bisa menjadi sebuah sarana atau mandapekkan ilmu kito nantinyo tentang baa kito manjago sanak kamanakan kito, nan mano nanti mungkin 10 tahun ka muko lai, nan basikola kini mungkin jadi pamimpin pulo dalam nagari kito. Jadi, untuk itu, dari kini atau sedari dini mungkin, kito juo mamparatikan baa bisuak sanak kamanakan kito. Jadi, untuk sabagai, katokanlah, pangarahan dari ambo salaku wali nagari, mungkin sademikian. Mohon maaf kalau ado kekurangan, kekurangan dalam panempatan kato-kato, ambo sudahi dengan mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara salanjutnyo, sambutan atau arahan sekaligus pimpinan kito di Kecamatan Tujuah Koto Padang Sago, kepada Ibu Zarimati, S.A.P., disilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Bapak-bapak, ibu-ibu, mamak dan niniak mamak nagari Koto Dalam yang ambo hormati, kita sekarang bicara tentang hukum, dasar hukum, karena kami lihat ada dasar hukum adat bagi niniak mamak di nagari. Nah, dasar hukum paling tinggi di negara kita adalah undang Dasar 1945. Nah, dalam Undang-Undang Dasar 1945 itu diatur tentang hukum adat ini, yaitu pasal 1 aturan peralihan Undang-Undang Dasar 1945 di amandemen keempat, pasal 18B ayat 2 yang mengatakan bahwa negara mengakui dan menghormati kesatuan-kesatuan masyarakat hukum adat beserta hak-hak tradisionalnya. Hukum adat itu dia tidak tertulis, tapi adalah kebiasaan yang timbul sehari-hari, tradisi kita. Itu hukum adat, itu dilindungi oleh negara. Minta kepada Bapak narasumber, Bapak Musra Dahrizal atau Katik Rajo Mangkuto atau Mak Katik, untuk memberikan materi tentang peranan dan dasar hukum adat bagi niniak mamak untuk berperan dalam mendampingi pemerintahan Nagari Koto Dalam. Dalam Nagari Koto Dalam, Kecamatan Tujuah Koto, Padang Sago, kito jalin silaturahmi. Niniak mamak kunjuangan salam, bundo kanduang samo dicinto, sambah jo simpuah manjalani. Koto Dalam ciek dahulu, kini lah jadi tigo nagari. Rundiang jan ado banang ragu, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuah adat, dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamukasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah itu jatuah, aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, ko cengeh karano laku. Sabab kito baru basuo, sabahagian basuo iko lah baru. Di hadapan Pak Camat, Ibu Camat, anang ko Tujuah Koto, ya. Padang Sago, di hadapan wali nagari, di hadapan ketua KAN, di hadapan angku niniak mamak, imam khatib, kapalo mudo basamo, bundo kanduang. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo siang ari kini. Awal mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito ambo. Masuak ka peran niniak mamak dahulu. Sia kito nan niniak mamak ko nan sabana? Laki-laki di Minangkabau, kalau nyo lah dijapuik sabagai urang sumando, itu kalompoknyo niniak mamak. Lah niniak mamak nyo tu. Di dalam kalompok niniak mamak tadi, ado hak bapunyo ganggam bauntuak. Nan ka jadi ketua KAN iko, nan ka jadi pangulu iko, nan ka jadi tuangkunyo iko, nan ka jadi imbilanyo iko, nan kapalo mudonyo iko, kapalo mudo tuo iko, sagalo macam, itu dalam kalompok niniak mamak. Duduak kaji ciek. Nan jadi bundo kanduang sia? Bundo kanduang ado tabagi tigo. Bundo kanduang manuruik adaik samo banyak jo pangulu di nagari. Bundo kanduang organisasi dirancang tahun 68, wacana dek Soeharto, tahun 72 dimulai, sampai 76 salasai sadonyo saluruh Sumatera Barat. Urang padusi nan mano lah bakawin, kalau indak namuah masuak ka organisasi bundo kanduang, dianggap gerwani. Niniak mamak sia nan ndak namuah masuakkan sampai ka RKAM pusat, dianggap PKI. Mako paralulah SKBD jo SKBR ketika itu. Cuma, awak kadang-kadang talambek manyikapi di nagari. Kadang-kadang, kalau di Sicincin, Aua Kuniang Payakumbuah, nyo aliah ranji urang dek ketua KAN kini. Begitu kabodohannyo nyo dalam mangambil sikap, hanyo putuih ge ranji urang, nyo buek ranji baru. Iko kasus individu, bukan kesalahan strukturnyo. Kasus individu yang terjadi karano terlalu jauah masuak ka dalam ka tangah masyarakat. Lah duduak ado bundo kanduang organisasi, ado bundo kanduang Pagaruyuang. Apokoh samo indak? Bundo kanduang Pagaruyuang tu nyo urang Palembang. Dibawo dek gaeknyo Sipahi Lidah galanyo. Sangaik sakti. Akhir kato, nyo salinlah ilmu Sipahi Lidah dek kakeknyo ko. Nyo mambawo cucu baduo, surang jantan, surang padusi. Setelah Paik Lidah mati, cucunyo nan padusi ko diagiah gala Bundo Kanduang. Cucunyo nan jantan diagiah gala Sutan Rajo Mudo, bapabinian ka Sungai Pagu. Baranak surang nan Bundo Kanduang ko, Dang Tuanku galanyo, namo keteknyo Sutan Rumando. Apokoh ado katurunannyo di Minangkabau? Indak. Kalau ado, bararti katurunan babu. Ambo tangguang jawab mangecek. Lah berpuluah kali ambo berdebat di Tanah Datar jo kawan-kawan, dek karano ambo urang Tanah Datar. Anaknyo surang jantan Sutan Rumando babini ka Sungai Pagu, kawin jo Puti Bungsu, anak matua Rajo Mudo. Ndak lo baranak doh. Dari ma katurunan garih basuku ka ibunyo lai? Kan dari si kambang. Kambang Lepek Cota, kambang Bungo Malu, kambang Bungo Cino. Bararti katurunan Bundo Kanduang garih basuku ka ibu ndak ado di Minangkabau. Kalau ado, tamasuak Bundo Kanduang Sumatera Barat tu, ambo tunjuak kida nan rami. Bararti katurunan babu ko. Ndak bisa mangecek. Cuma awak talambek maambiak sikap, awak talambek maanalisa. Kincia jalan nan congko dibuek Gus Aliah. Omong kapua, ya. Kincia tu jalan putiah bareh dinyo. Kincia-kincia kalau bajalan talawan dunia urang. Iyo ndak? Ndak sasuai jo kito awak siko doh. Kalau kincia-kincia ndak jalan, iyo ndak talawan dunia urang. Kalau kincia bajalan, bareh caruah dinyo. Sawarna putiah badagai basi. Lah, jadi nan katurunan Bundo Kanduang Pagaruyuang ndak ado. Kalau ado urang mangaku katurunan, pasti katurunan nan pambantu, si kambang, si kambang, si kambang mandeh. Nan manolong-nolong Bundo Kanduang itu. Nah, kalau duduak paham lah. Apo sikap Bundo Kanduang? Ambun puro ganggaman kunci. Kalau tupoksinyo, salah satu karajo Bundo Kanduang tu ambun puro ganggaman kunci. Dek kami niniak mamak, dek ko aja kaduonyo kini, pituah kami tu pusek jalo tali taruntun. Karano di Ambun Kapua ko lai ado batang aia, balah bawah, anu mah ka batang aianyo. Hah? Ah, tu ah. Tantu gak surang baduo pandai awak manjalo ko ndak? Lain. Kalau jalo panjang tujuah, untuak batang aia jarang jalo panjang sambilan. Kalau untuak batang aia tu jalo panjang tujuah namonyo. Ampek lipeknyo ka ateh. Diambiak sapatigo latakkan ka siku, diangkek siku sakali. Sapatigo tingga di lua, sapatigo ka dalam. Dianjun jo langkah kida. Jan dicubo langkah suok, tapuandiang awak dinyo. Amu kasuiknyo, pangulu niniak mamak tu ndak buliah salah langkah. Kalau salah langkah, sasek kasudahannyo. Lain, ndak agak kareh-kareh tangga. Kareh-kareh, iyo, iyo. Hah? Ndak ada. Dilapeh jalo ko. Ya. Tali taruntun tingga di langan. Disemba tali taruntun sakali. Malantak lauak ka kida taraso. Malantak ka suok taraso. Malantak ka ateh ko gariang, agak kasa laguak tu. Kalau nan malantak ka ateh gariang takajuik, pasti ka ateh lari. Nan malantak ka bawah mangaritiak anak pantau jo daun jambu. Lai ko takah itu niniak mamak ko kini. Kama manggarik anak kamanakannyo jaleh duo e kama painyo, sia nan bisu, sia nan sakik, sia nan patah, sia nan indak sikola, sia nan sagalo macam, kan jaleh deh. Indak, tambah sikola tu. Berarti salah awak jadi niniak mamak. Kama manggarik arato pusako ko jaleh doh, doak kareh jo lunak. Sawah di kelok, si anu nan babuek, sawah di lurah, si anu babuek, ladang si anu, di anu. Lai jaleh dek awak takah itu di dalam kaum awak saucurang. Kalau indak, asah ilmu baliau. Lah salah jadi niniak mamak. Ciek itu sajo peran niniak mamak harus ndak tajalanan dek awak. Di kampuang Mak Katik, bah, di kampuang ambo lai. Nyo lauak asa malantak ka ateh tu, kamanakannyo tu, nyo nan kasa tu, nan kayo sudah. Kadang-kadang se nan dicarinyo, ha, ko iyo ko, kalau datang, dapek rokok ka duo bungkuih. Adolah salasai bana dia tu. Apo lai kalau pulang dari rantau ado lo baju ciek, kok murah mahanyo lah tu, balakak bana so. Hah? Ah, kalau nan bansaik, ambiak calo. Jadi, iko nan paralu ko, kalau ambo bacaliak ari ini, batua-batua tibo di paruik, bakampihan di mato kecek. Berarti salah pangulu, salah niniak mamak. Nyo ne, samo jauah, samo dakek saluruah kamanakan di dalam kaum tu ne. Ndak ado carito balain nenek, ndak ado carito balain induak, ndak ado carito balain anak. Samo jauahnyo, kalau awak lah jadi pangulu, ndak ado carito lai. Kalau awak lah jadi tuangku, ndak ado carito lai. Samo jauah, samo dakek sajo. Kalau ka rumah si anu singgah, bari maaf Ngku. Aku lah pek lo, aia putiah agak sagaleh, rokok lo Sampoerna sabungkuih. Tu nyo acok singgah mungkin. Ndak bantuak itu doh nan sabananyo. Lah. Gadih gadangnyo itu baru beko taruihan awak pindah ka Bundo Kanduang. Bundo Kanduang apo sikapnyo? Ambun puro ganggaman kunci. Lai tahu awak puro? Kurapai nenek-nenek anduang awak saisuak. Gadang ketek pitih a nan dapek dinyo di jalan masuak dalam puro sadonyo. Iyo. Lai takah itu pangana awak jadi Bundo Kanduang. Saluruah anak cucu di dalam kaum ko masuak ka puro pangana awak sadonyo. Saluruah harato dalam kaum masuak ka puro pangana awak sadonyo. Ambo lah mandanga ko, tapi indak siko lah. Daerah Piaman ko juo. Karano lah induaknyo, nan lah neneknyo nan babuek sawah, hanyo pacik ladiang dek anaknyo. Ha, cubolah awai ladang. Mandeh den punyo. Kalau itu nan tarjadi, bararti tuangku ndak jalan. Ndak jalan kaji tuangku, kaji alim, kaji ulama, ndak jalan. Baa mangko ndak jalan? Nan harato pusako tinggi itu harato subahat, ndak gadai ayah, ndak pambalian ayah itu doh. Harato basamo. Kalau harato basamo, pulang untuak basamo. Ndak ado, ndak ado. Bari maaf lah, Bu. Mambo tambah makna nan di ibu tadi saketek. Nan ado dalam adaik tu tigo nyo. Rumah gadang katirisan, mayik tabuntua tangah rumah, gadih gadang tak balaki. Dek ketua LK nan digantian pun di bahannyo tambah ciek mamangkik batang tarandam. Antah di ma do e baburu, ndak jaleh doh. Iyo, dalam catatan lamo itu nan ado nyo tigo nyo. Rumah gadang katirisan. Nan tirih bara gadangnyo dewa. Lai sagadang lubang paku. Itu baliang. Kalau sagadang tinju tu tabuak. Ndak tinggi namo itu doh. Hah? Iyo ndak? Kalau sagadang lubang paku atau tirihnyo, ka tagadai harato pusako. Indak kan? Mintak je lah ka ambo, ambo agiah salai mah. Berarti indak itu maknanyo doh. Ah, maknanyo pikiran kamanakan ko bocor ah. Ndak tantu dinyo caro bausaho lah, mandek saranyo jago lah pukua 2, lah pukua 3 parak siang, patang ari jagonyo. Ndak salambai doh. Ah, itu karajo tuanku jo palomudonyo. Manjagoan pikiran masarakaik, caro baduo jo batahun, sayang ka pangkua jo tambinang, nan kareh buek ka ladang, nan bancah tanami baniah babanak, itiak jo ayam. Kolam ikan jo sayua mayua, ganti pamenan di alaman ko, indak tamu nan datang, bapantang pai ka kadai, di sinan iduik mangko lapang, apo dicinto lakeh sampai. Jaleh ko. Wak e jadi cadiak pandai dalam kaum, jadi palomudo dalam kaum, tapi kamanakan ndak jalan utaknyo caro bausaho lai, tanam bawang ndak amuah jadi bawang, tanam lado lah dilakiang taruih se. Diajalah kamanakan. Kito niniak mamak tinggi sarantiang. Apo mukasuiknyo? Dialeh rato-rato pikiran, ilmu, sagalo macam masarakaik awak tu, awak di ateh senek. Pangulu di ateh tu saketek. Dahulunyo salangkah. Iko kapandaian kamanakannyo, salangkah di itu, di muko itu awak ka ilmu awak nan ado andaknyo. Ai, bahasa ilmu ka nan pandai amuahnyo. Kalau bantuak-bantuak iko jo, kalau sansai nagari Koto Dalam lah. Tapi nan indak kalah paralunyo, bari maoh, Mak, kalau pangkua tagado talalu gadang tu, langkah kok panjang baro kaki, jombo kok panjang baro tangan. Kapatang amak di Bintuang Tinggi, sabalun Suhatri Bul tibo, Datuak Putiah ko batanyo-tanyo jo masarakaik. Jo anak-anak mudo lah bini alah. Lah bini alah, lai lah limo urang. Ndak ado surang alah tu nan maambiak uluaknyo ka malompek ka ateh bininyo. Apakah iko ndak salah karajo tuanku? Ulama. Jan ka baco bismillah lai, kaji nan ambo tarimo dari Sungai Sariah, abah bismillah maambiak uluak dahulu, mangko mandakek-i bini tu, sudah sambayang Isya nan paliang rancak, awak lah salam uluak, tingga mambaco bismillah nyo lai, tolong beri aku keturunan yang Engkau redai. Ko kaji ka dalam saketek ko, Oli, lai tak baa? Alai banasihat pakawinan tu, di Pak Camat jo Pak KUA nyo. Dak sampai ka kian tu. Dalam 100 angket ambo lapeh di Padang, sia nan lai bauluak mandakek bini? Ndak ado surang alah jo doh, nampak taganggam pintu biliak, ko nyo lah maambo jo ka ateh bini tu. Begitu, bilo anak ka saliah? Bilo ka lahia tan malaka? Bilo ka lahia buah angka baliak? Awak se, barang nan halal sahalal-halalnyo jo ijab kabua, awak buek manjadi haram di ateh rumah tanggo. Ko kaji ndak kaji ambo se, ndak kaji tuanku ko. Iyo ndak? Iyo. Jankan nan mudo-mudo deh, nan gaek-gaek ko banyak nan ndak tantu bismillah ni. Iyo kan laki bini tu, iyo bana, ambo uji tu, jo teliti di angket. Satiok ka maampiri istri, lai baco bismillah tu. Atau apo lai doanyo ko nan panjang. Ndak suah alah iyo tu. Begitu randahnyo martabat kami kini ko, nan kaum laki-laki ko. Anak bini ndak lo mano nyo mantangnyo. Alah maambiak uluak dah. Anak katu itu ndak ado dinyo. Lai ka talok maaja ka anak dek bundo kanduang, ka anak gadih tu. Han? Di ateh namo kaji kami imam katib, bila maulana jo tuanku, ko mah tu kami punyo kaji tu. Tapi neh, kan ado nan sulik di kami mangecekan, tarumik rasonyo nan tantang itu. Lai ka batolong kami. Kalau lai, pasti elok nagari dek pangulu, rancak tapian dek nan mudo. Eloknyo nagari Koto dalam 20 tahun ka muko, tagantuang dari kami nan gaek-gaek kini ko mambina generasi mudo ni. Kalau salah kami mambina kini, salah Pak Wali kini, 20 tahun ka muko Koto Dalam caia. Ndak ado ka elok lai. Lai kareh amek, atau lapehnyo kareh, jo suaro kareh atau baa? Hah? Kareh. Tapek sasaran. Lai dak baa? Pas. Lah. Mayik tabujua tangah rumah. Apokoh memang mayik indak babunyi? Ambo lah mancaliak di taun 60, jo kain panjang bakubua jo urang. Sapakai awak ko, tuanku, kain panjang ko, kain balacu dulu, kan putiah asalnyo ko. Yo, jo kain panjang bakapan. Ndak itu maknanyo tu. Kuah. Batin nurani anak kamanakan awak ko ndak basisiah lah jo urang dinyo lai. Ayam urang lah ayam inyo, cubadak urang lah cubadak inyo, maliang karajo inyo jalan. Ako nan biasa. Ko karajo awak basasamo kito niniak mamak, ndak talok jo tuanku surang ajo. Ndak talok jo bila surang ajo. Biasa baliak. Dibedoan alah jo haram. Untuak mambedoan alah jo haram tu, babaliak ka nan lamo bana. Lai talok jo bundo kanduang. Lai ka talok agaknyo. Hah? Tarangan dulu. Ambo mangko agak barani lo, ambo mangecek, Bu Camaik Besto. Apo mukasuiknyo? Salah satu pangka anak bodoh, tarik pusek indak minta izin. Jadi, Bu Bidan bisa mangecekan ka bidan-bidan nan ado di Kecamatan Tujuah Anam Koto Padang Sago ko, kalau mangarek pusek anak, minta izin ka induaknyo atau ka ayahnyo atau ka neneknyo. Sudaro ndak namonyo karek pusek tu? Kakak ndak namonyo? Hah? Iyo kakak. Sapakai awak kakak, di kampuang ambo kakak jo. Urang jo kakak jo diputuih, dipacarai elok-elok tanpa mangecek. Lai baagamo jo ko, adaik basandi sarak, ni kaji apo indak ko? Itu kajinyo. Ko agak tasakik sakali ko, Bapak Ulama. Ko ni, dak ado. Mangecek dahulu, berang Buya Hamka ka ambo. Ambo baguru ka Buya Hamka walaupun satu satangah hari. Nyo pulang tahun 74, pai mangawaninyo makan minum ka Villa Mayor Johan Kacang, dek gubernur awak nan lah pendek tu, urang Piaman wak itu, ambo nan disuruahnyo mandampingi Buya Hamka. Lai tahu nan lah pendek tu? Harun Zain. Ambo nan pai mangawani tu. Ambo lah 73 4 bulan kini umua nan tapakai. Lahia tahun 49. Walaupun sumangek anak mudo je lai. Buliah Katik caliak. Dari ma mulainyo? Dari urang bini maanta kopi. Dari urang lapau maanta kopi. Itu kaji ambo jo Buya Hamka. Siko Polda, siko Danrem, siko Buya, ambo di suduik meja ko. Baliak kamari urang Piaman jo, Utama Jaya, mungkin ado nan tahu ni. Bamin, talua lah banyak disadioan. Buya ndak mintak teh talua doh. Datang polisi ampek mangkok kuniang, cap. Mohon izin Buya, apo aia ko sabuik jo Buya? Ilang siap tadi, hanyo tuka sajo baso Minang, dari Buya Hamka mancaliak ini. Apo aia ko sabuik jo Buya? Ah, kopi lah. Tapaso kopi jo teh se sabalik nado lai. Sarombongan gadang tu. Baa urang ka malampaui Buya tu ndak namuah takuik doh. Dek Kapolda di siko, talatak aia di urang lapau, lansuang nyo tangkok sendoknyo, nyo mangko sakali. Mangarik-ngarik pangka turiak Buya ko, ambo caliak dari siko. Sudah bakacau sendoknyo ko, lansuang batangkok lo pinggan kadai ka bacucuan gitu. Nyo tanggantiak tangan Buya Hamka. Anak-anak tidak sabar. Apalagi kita jadi abdi negara, nak sabar. Manantian dari matah ka masak 15 minik. Kalau aia sagalon, kompornyo 24 sumbu. Manantian dari angek ka dingin 3 minik. Karano buah kopi angek. Kan ndak lamo bana tu. Mako sabar barani. Tapi bukan itu satu-satunya, Nanda, kecek Buya. Pernah ndak mandanga awak di siko mambali ka Pasa Piaman, ambo bali, Mak, ayo ambo jua, Nak, atau ambo bali, Nak, lai? Lah pitih awak diagiahan ka urang, bapakai jua hakat lai baru. Ah? Ragu ado batanyo dek, Pak. Iyo. Mestinyo elo kamari dulu. Sasampik apo pun meja di lapau, elo ka awak saketek dulu, kecek Buya Hamka, tando lah timbang tarimo jo urang lapau. Agak ka bini malatakan kopi dari rumah, elo ka awak dahulu. Kalau di mata latak di majadi tu nan mambalakang ka langik ko nah, itu bahaso Buya Hamka. Awak bajujuang langik awak tu. Nan mambalakang ka langik, iyo di mata latak, di mata kanai, nyo jadian sasinan. Lai aman? Dek ko dibaco, sudah nan dapek nyo macam mana? Ati sadang tabuka, lah. Lah. Jadi, tolong ansua-ansua sajak dari rumah tangga. Nan indak kalah paralunyo, ambo baguru ka Sungai Sariak 12 labiah mungkin taun. Urang nan ambo dapati di sinan Tuanku Amir, Tuanku Amin, Bagindo Tempang, tu nan ambo dapati sinan. Dan sempat singgah ka Ampalu kami dibawa jalan-jalan. Singgah sempat ka Lubuak Bareh, sapanjang alo parjalanan. Lah, baa mangko ambo panggakan itu, karano ambo ingin maasah bundo-bundo kanduang. Urang kini, anak bundo kanduang kini, kawinnyo di tanggal cantik. Kalau di tanggal cantik nyo kawin, bararti kalau kalipatannyo datang sambayang, baranti sambayang tu, pasti darah tatumpah. Kalau di saat darah tatumpah tanggalnyo lahia tu, pasti inyo datang bulan. Niscaya kata akal kaji kami di Sungai Sariak, anak gadih sadang baranti sambayang disarahan dek ayah jo khutbah nikah. Nan mambaco khutbah nikah ndak Pak KUA tu doh, ndak Angku Kali tu doh, ayah nan sabana. Tapi dek ayah banyak ndak pandai, barwalilah ka Angku Kali kan itu, barwali ka Angku Kadi kalau sabalun Balando. Tahun 68, Tuangku Kali ko nyo cabuik lo dek Pak Suharto, nyo ganti jo Pak KUA. Urang nan manikahkan anak awak kini indak lolos amal cek dulunyo. Baa kok indak lolos? Salah satu KUA di Padang, di kecamatan. Ah, capek lah, Stek. Ko barampek nikahan urang ini mah. Lah barampek. Barampek nyo maijab kabuakan urang. Pukua 4 sumbayang asar, pado satu desa di Kota Padang tu, ambo duduak ka lapau, kironyo Pak KUA tadi lah sinan lo. Jaleh mistik e, silang-silang, awak e sadang mancari nomor BT, ko kamari ko. Ode Tuhan Allah lai. Indak lolos amal jo ilmunyo di tangah masarakaik, baranti sampai kini tu. Dalimi Abdullah, urang Maninjau, Kanwil Depag, batelepon Dalimi. Kalau bantuak iko, Pak, urang nan Apak angkek jadi Pak KUA, badasarkan eselon, ndak badasarkan amal jo ilmu doh, lah sansai nagari awak, ndak ka lahia Buya Hamka doh. Tu lah berang-berang samo kati. Barampek nyo manikahan urang sabanta ko, Pak. Ambo salah satu kaluarga urang nan dinikahannyo tadi. Hanyo mancari nomor BT urang lapau ko aja. Ambo lah di surang dalam lapau tu ngecek tu. Kirim nomornyo ka ambo, lansuang ambo pecat. Dijadian tukang catat salai. Itu nan bumerang. Nan indak kalah bumerangnyo. Kini anak bujang kawin supayo sah manuruik saksi, antah lai sumbayang antah indak lo, ah, basurek di ateh meja. Sangaja aku manikahi anak kanduang bapak, Siti Fatimah, maharnya sekian, kan itu? Babuek di meja. Nyo baco jo muncuangnyo, sakarek kateh ko nan baco. Nyo ndak jo iko mambaco. Kalau kajian awak Sungai Sariak, nan ati ko tampek iman, Bang. Nan jantuang tampek ilmu. Walaupun urang padusi ciek-ciek salah. Laki gagahnyo masuak ati juo, oto rancaknyo masuak ati juo, pitih banyaknyo masuak ati juo. Tapi tu ciek-ciek salah. Alah panuah ati ko. Dapek sakik sasakali, kanai leper sakali, ko padek. Sadonyo laki gagah masuak ati juo. Tu nan salah, ciek-ciek, bukan ndak tu, ado. Nah, jadi tolong di bundo kanduang manasihati anak awak kok ka kawin sadang barasiah. Nah, supayo rancak parjalanan. Urang nan nikah baranti sambayang, nikah ijab kabuanyo, kalau ndak baulang babisiak, nikah ijab kabuanyo baliak tangah malam, pasti cakaknyo sakali 2 ari, sakali 3 ari, ekonominyo morak-marit. Buliah disurvei dek bundo kanduang tu. Ambo lah basurvei. Ijab kabuanyo datang bulan, pasti morak-marit ekonomi. Kalau indak, cakak sakali 3 ari jo laki. Cakak-cakak ketek barek nan pasak, anak sudah jo, kan itu bahaso. Ndak, ko harus babana-bana awak. Baa mangko bitu? Dek karano pangalaman ambo. Ambo pai maantaan kawan nikah ka Simpang Gudang. Dek karano ambo dari Batipuah sahari tu, ambo japuik Taharudin Angku Andah, Buya Malalo. Tibo kami di Simpang Gudang, talambek sangenek. Lah duduak kami nan laki, nan kawan ambo ko lah duduak di muko meja OSIS tu. Duduak lah bagian. Adiak protokol ko lah baundang lo calon mempelai anak daro ko lah duduak lo ingkin. Ado lo padusi nan gata. Nyo ambiak salendang gadang jarang, jarang lo pado kain kalambu lai. Abaraok nan laki-laki ko. Oh iyo, hebat nah dek urang siko yo. Takah iko taruih balun bininyo lah, lah basabuahan. Capek carainyo ko kan. Takambok lah bantuak sarabi kanai kuas, muko padusi nan maraok salendang tadi, nyo cabuik baliak. Hah? Alun nikah lah. Alun nikah lah, mah. Kok lah dipasabuahan? Lah, iyo kan itu lah. Beko kito, ko nan salah-salah se kok macam gini, bah. Ah, tibo lah salasai Simpang Gudang, kito mulai kito pakuah. Jadi, lah siap, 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 saksi lah, sagalo macam. Iriangan ambo. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Nyo ambek dek Buya Malalo. Saba lo, pakuah, tanyolah muluik nan padusi ko agak sapatah. Kan nyo lah hadir siko. Kan tantu lah restunyo untuak dinikahan. Iyo. Tapi lai elok indaknyo tantu ditanyo juo. Kalau nyo lah hadir, urang padusi tu kan buliah bawakilnyo, Buya. Nan kecek Pak KUA, batua, nyo baco babarapo hadir dek Buya Malalo, batua. Tapi, nyo kunci tarakhir, barang nan diwakili ko nan ado apo nan indak? Ah, Pak KUA nan ka mano? Kalau nan diwakili, tantu nan indak ado nan diwakili, ndak? Makonyo ado duduak siko. Baa ko ndak bataguah muluiknyo? Kironyo singkek carito, batanyo nan padusi ko. Iyo bana sarang gadang aia juo mangindo. Tamanuang Pak KUA, asa ketek lah nyo pakai kato Pak KUA tadi, bawakil. Lai namuah ko duduak ka bawah pentas kian, ka ateh tenda tu. Kalau indak, undur nikah kau, kecek Buya Malalo. Tapi kalau lai namuah, langsuangkan ari kini tu. Jo tangihnyo si Upiak ko duduak ka bawah tenda, kebetulan nan tenda ko ndak lo sarangkai jo atok doh. Ha, nyo kalau sarangkai ndak buliah lo doh kecek Buya. Ha, ndak sarangkai doh. Pas jawab salam jo adiaknyo, "Diak, tolong wakili saksikan ijab kabua pernikahan Uni yo. Uni ndak di rumah kini." Pai ka Buya, "Buya, Pak KUA, ambo mawakili manyaksikan ijab kabua pernikahan kakak ambo, baliau sadang indak di rumah kini." Tangguang jawab ko maulang lafaz tobat jo syahadat pulang ka baliau? Tangguang jawab, cek adiaknyo. Nyo kan babaco lafaz tobat, yo, Angku? Tangguang jawab. Ah. Lah salapan anaknyo kini, agak sapotong kato alun ado bacakak. Tu nikah kalau elok tu, awak mangaji jo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tapi nan kato sarak ko bacak caliak nyo. Ambo raso urang ambo kapua jo Padang Sago, anu tadi kan? Koto Dalam ko, indak surang alah jo induak-induak ka nan sato sambayang istikharah mancari jodoh anak. Ambo nan tingga di Padang, jak kaciak, ah, tigo kali ambo minantu salat istikharah katigo kali. Tolong beri aku jodoh anak yang Engkau ridai, ya Allah. Ndak ado lai pado itu doa ambo. Urang awak kan indak, inyo lah tibo, baoto pulang, lah gagah, weh lah karajo di anu, pado lapeh ka urang, indak mau salat istikharah. Akhirnyo sakito jo, ciek-ciek, indak. Awak lai mangaji adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah, tapi nan iko ndak talakukan. Lai ka mungkin dirubah tu? Nikahnyo, ijab kabuanyo sadang barasiah. Kalau dapek, doakanlah jo salat istikharah. Sajak kini kok ado anak gadih, tolong bari jodoh anakku yang Engkau ridai. Kok indak, tahajud ka tahajud je. Ciek-ciek lah tu nyo. Iyo ndak? Doakan supayo dapek yang diredai. Nan jodoh itu kan sakali saumur iduik anak. Kan bitu? Ha. Sia nan ndak suka bakawin, kecek Rasulullah, kan bukan umat tu. Salah satunyo sunnah Rasul nan kito jalankan. Nah, kemudian, ko nan paralu-paralu, karek pusek. Kalau ibu, tolong sampaikan ka saluruh bidan nan ado di anam Koto Padang Sago. Tujuah Koto Padang Sago. Minta izin lah ngarek pusek urang. Nah, saluruh anak padusi kalau dapek sunaik baliak. Manuruik kajian bidan kini, anak padusi ndak buliah sunaik. Ha? Kalau diminta dapeknyo, di Padang Panjang, di kampuang ambo, kalau diminta dapek, kalau ndak diminta, nyo weh ndak manyunaik anak awak. Dalam penelitian salah seorang mahasiswa ambo, urang Filipina, namonyo Fida Morita. Urang padusi ko kalau ndak sunaik, kalau naiak libidonyo tangah malam, anyo bukak pasak pintu surangnyo, nyo turun ambiak lampek, pai mancari sopir nan ka manambangnyo. Begitu bahayonyo para urang padusi ko ndak sunaik. Kalau tumbuah gatanyo tu, ah, sudahlah. Rompak sawah caia pamatangnyo. Tu manuruik kajian medis, manuruik kajian awak kito di Sungai Sagiak ko, di Ulakan ko, kalau itu kajinyo ndak sampai ka Siti Hawa. Adam jo Hawa dikiaskan makan buah kuldi. Kato bakieh tu nah lah tu nyo. Kan baduo salah ko. Kan ndak salah surang Adam. Baa kok kito awak se nan basunaik. Nan padusi ndak ka disunaik lai. Di adaik basabuik elok-elok, sajak di rahim bundo kanduang baniaik ibu jo bapak, kok lahia anak Islam laki-laki, walau anak Islam parampuan. Duo sunaik, duo paralu dikaji, sunaik nan duo bakikah batarik abuak dikaji, fardu nan duo bapitah basunaik rasul. Sunaik urang padusi. Kini di bidang ilmu Amerika ko ndak buliah. Lah, tu nan ganjia-ganjia se. Lai ka mungkin dikecek ka anak cucu awak tu. Kalau maleh-maleh awak ngecek, suruah nan tuangnyo ngecek. Ha, cek tu dah nak. Nyo kan ado urang nan takalang cuek ka mangecek tu nah. Ha, suruah nan tuangnyo ngecek. Salasai. Nan katigonyo, urang padusi kini, mangko takah iko anak awak kini, urang padusi kini lah pangicuah anak. Lebih dari 90 persen ibu-ibu muda ko pangicuah anak. Ayahnyo satolo manolong. Anak manangih dalam buaian, ampek pakaronyo, Bu. Kaki bapilin, baduangnyo basah, hanyo mandi, makan minum, kan itu anak manangih. Kini anak manangih indak bacandiak doh. Antah bapilin kakinyo, antah indak. Anak manangih kakinyo pilin buaian, adia tesi. Anak manangih kainyo basah buaian tesi. Tiok datiak anak kanai kicuah di rumah tanggo tu. Mestinyo kalau manangih anak, cadiak, diak, doi. Lah, lah dicadiaknyo, kainnyo basah, mak, ganti kain nan kariang. Kain kariang dimintaknyo, buaian baagiah. Bapilin kaki anak, mintak minyak kayu putiah, buaian diagiah. Indak kan miha jo anak awak nan tantu iyo kurang aja kan. Indak nan dimintaknyo nan diagiah dek awak. Lai mungkin tu? Nyo kalau indak disampaian, indak ado guno ko doh. Kalau kaji nan awak baco sabanta ko, nan rancak nan bulan puaso ko. 12 hari puaso partamo tu, dibayia mangaji ko agak sakali, mangaji gadang namo. Diarak malakik pukua 12 tangah malam. Jaleh nan gadih-gadih nan ka kawin tu, jaleh sadonyo jo nan bujang-bujang tu. Ndak sakadar maambu aja doh. Nah. Lai amuah anak awak dibatuak-i kini? Tangah lai. Tangah lai, satangah indak. Kalau nan indak namuah dibatuak-i tu, pasti diaja dek induaknyo makan kalangan. Buliah dites tu. Kalau bakada anak di piriang ketek kalaman tu, anak ndak namuah dibatuak-i lai tu. Suok nasi nak, suok nasi nak, kama anak bakaja, indak namuah dibatuak-i. Maunya anak yang dipatuhi oleh lingkungannya. Lah, di sinan latak cilakonyo kami niniak mamak jo bundo kanduang. Dek lah baaja makan tagak sajak ketek, dalam alek kami lah makan tagak jo kini. Lai bagamo jo. Mintak ka tuanku hadisnyo, ayatnyo. Seandainya terminum air sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan, karano haram. Kini anak-anaknyo aja makan di induaknyo kalaman jo kaca. Lai baradaik induaknyo tu indak? Atau lai bagamo ayahnyo tu indak? Dak buliah makan bajalan. Bari maaf, ambo, Jo. Di ateh rumah, Jo, sisuak sarang tagak minum kanai gantiak ndak? Iyo, kanai berang awak, awak tagak minum. Kanai gantiak ndak? Sadang tagak se minum di ateh rumah ndak buliah doh. Kini makan bajalan dalam alek. Akan ndak ado, ndak, ago, ndak ado pikiran ini. Ago nan kurang. Aka nan kurang apo, Pak? Atau kici-kici ndak jalan tadi? Makan tagak awak di ateh rumah, tasuok, diambiak aia sagadai di ateh meja, talatak, eh. Atau awak sarang tagak minum. Ambo nyo gantiak ambo dayang. Kurang aja. Minum sarang tagak tu nan malakang ka langik, nak baliak carito Buya Hamka tadi. Akhirnyo awak baaja makan di kalaman. Di induak-induak ko. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan, Mupakaik niniak jo mamak, sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka nikah ko. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyadiang lawah. Batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagamba singo makan urang, talelo kain diajakkan, batagak marawa sirah. Tonggak bapaluik kidai kuniang, di suduik talatak palaminan, diapik banta asuah kida, banta gadang urang namokan. Basuci jo banang ameh, baturok jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek. Pancaliak adat jo pusako, itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Kabodohannyo niniak mamak jo pangulu jo tuanku di kampuang ambo, kini di jalan oto palaminan talatak. Untuang-untuang tu sampai kamari. Sajaleh-jaleh e pakaian rumah. Abadiah dalaman. Dulu urang baralek di rumah gadang namonyo. Kini di jalan gadang. Iko memang alah agak suto kusuik. Alah agak payah manyalasaiannyo kalau ndak dimulai ciek-ciek per item. Dibuek regulasi barunyo oleh wali nagari jo Bamus atau BPRM jo ketua KAN. Bisa. Dulu urang baralek, alasannyo sederhana sajo, rumah sampik je. Ambo baralek tahun 75, duo biliak gadang rumah ambo, rumah urang gaek tu. Bara gadang rumah duo biliak. Sagadang biliak nan duo tu ruangannyo. Tak ado doh bapakai sajo. Amak ambo ka sakolah, "Tuti, yo Mak Tuo, rumah Tuti ka Mak Tuo pakai 3 hari lai untuak urang padusi makan. Jadi Mak Tuo, bilang ambo sapu, ambo kamah lapiak. Sinah, rumah ko kau pakai untuak urang jantan makan." Kan takah itu sisuak. Kini baa kok pabia baralek jalan gadang. A nan barek di induak-induak ko. Barek muncua, barek tandan, barek tangan. Barek batanyo. Hah? Barek batanyo. Artinyo pituah samba ndak jaleh di awak lai. Di awak satolo ndak tantu. Pangulu samba di Minangkabau ko randah. Pangulu kue panyaram, pangulu urang padusi bundo kanduang, pangulu kaum niniak mamak bagala datuak. Ampek pangulunyo. Baa mangko pangulu samba randang? Mangacau randang ndak buliah batimbo. Congko mangacau gulai manih kan ndak buliah. Mangacau randang baa? Tulak raiah. Tulak raiah, tulak di tangah, raiah ka tapi, tulak. Kan baitu? Itu andaknyo pituah urang bundo kanduang jo kami niniak mamak ko, ah. Batulak raiah barundiang tu, jan ka lamak di awak sorang sajo. Mantang anak awak maagiah pitih pulang dari Medan tu, baliak awak kato awak. Kan sasesi awak juo tu. Ambo lah mancari di Padang Sago tu. Urang Sikumbang tu, suku tu ka mandaki Padang Sago tu. Iden punyo pitih, bayia, bayia sajuta. Orgen, kan alah ado aturan tadi, jando sajuta, sia pakai orgen sampai malam. Ambo ka maangkak kasalahan isuak tu, pitih sajuta. Dandonyo, ambo ka orgen sampai malam. Iko terjadi di nagari awak. Taratik jo majilih itu, sopan santun itu lah kurang. Apo lai induak-induak. Ndak, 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 nan iko induak-induak ado ko, nan mudo-mudo kanduangnyo ko mah. Bab itu, baa mangko tabarek ka induak-induak. Guno pakaian panutuik malu, paniniang malu. Guno pakaian palampau miang, guno pakaian palampau tubuah, guno pakaian panutuik aurat. Iyo nah. Sabanta ko nah, ambo diam palu. Ndak tatutuik malu ayah jo malu mamak dek anaknyo turun jo naiak jo onda. Bantuak lamang paunyo ko, pakai sarawa pitu tu. Awak mangaji adaik basa isyarat. Ambo diam palu nampak, ambo pun sarang makan lontong deh. Makan katupek. Ndak ado di induaknyo dari rumah, manyapo anaknyo turun janjang. Kama kau tu? Mangaji baju kau. Ndak batua. Awak mangaji jo adaik basa isyarat, syarat basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah buya. Sacaro fisik malunyo tatutuik, tapi malu kaum ndak tatutuik doh, malu suku ndak tatutuik doh, malu ayah ndak tatutuik doh. Deh, anak datuak, anak mudo urang kayo, itu ndak tahu jalannyo. Lai tatutuik malu mamak. Oh, ulama tu, tuanku ayah tu mah. Mamak e tu mah tuanku. Ndak ado urang nan bapikia sampai ka sinan kini lai. Nyo inyo bundo kanduang ko, kalau nyo lah pakai gamis, lah bajilbab-jilbab ko, lah babaju badalam, lah babaju bundo kanduang, lah babaju kuruang, tu alah satu. Nyo lah baradaik situ mah. Kalau lah ado palaminan baralek ka rumahnyo, nyo lah baradaik situ. Lah takana tabia lah dulu tirai putiah sangenek, tando tuanku ado, lai takah itu di sikolah. Iya. Ha, nyo lah baradaik situ. Nan isi ndak pernah dipikia urang kini lai. Itu ambo rasoan sajak tahun 86 di daerah awak. 86 badesa-desa tadi, ya? 83 mulai. Hah? 83 mulai. Ah, 83 mulai. Ado Padang Bungo namo. Ado wali nagari lamo Padang Bungo tu, kan babini di Ujuang Panda di Padang. Anak Tamarjaya bini lah maningga. Oh, iyo, Mas Farah. Anak Pak Wali Nagari. Anak Pak Wali Nagari. Wali Nagari kini tu, Mak Katik. Anaknyo tu. Ah, iyo. Mas Farah tu anak Mas Farah. Ambo lah ka kamari tu. Ambo caliak dahulu jo kini, jauah bana bedonyo. Paham nan gaek-gaek, paham ulama ko ari kini jauah bedo jo dahulu. Bukan ambo marandahan nan kini, tapi secara hakikat paham, jauah randahnyo martabat nan ado ari kini. Ndak ado lai. Ah, apokoh iko ndak paralu? Kalau paralu itu, atur karek prosesnyo. Baa mangko itu, ado kawan ambo di Payakumbuah. Sajak mulai ambo bakawan sampai mati, ndak pernah sarakaik alah jo sambayang nampak di ambo. Tahun 90 sekian, katiko bininyo hamil barek, ambo datang. Eh, di ma pareso urang rumah ko? Lah, ko lah nunggu ari ko nunggu bulan? Manunggu ari, Wan. Ha. Di ma pareso? Eh, bidan tu, normal lah, iyo, nak, sabalun iko. Lai, anak tu bidan tu lah. Manga awak pakai kaji tu, kondo dibancah jo kaji Syekh Balubuih tu. Ayo, baiklah demikian. Bu bidan, kalau di siko anak den lahia beko, urang rumah den pasakitan, mangarek puseknyo mintak izin dulu ka salah sorang kaluarga den nan ado siko. Nan kaduo, tolong karek pusek anak den di warna nan hitam sapanjang bibianyo, Bang. Ko kaji awak siko, Sungai Sariak, dapek nyo. Baa mangko itu? Barantang pusek ko, inggo bibia anak ko, inggo pangarek bibia ko. Ditandai sinan, panantian warna hitam tibo di pusek tadi, di nan tandai tadi tu, baru sapik lakek. Sabab di pangka pusek tu ado tigo warna balari-lari, itu asa marawa Minangkabau, kuniang, sirah, hitam. Asa ilimu nan ado siko saisuak sabalun Islam masuak. Ai si mambang kuniang nan diam di iko, ai si mambang sirah, ai si mambang hitam. Baimbau kaji tu saisuak, kalau dakek-dakek ka Ujuang Gunuang tu, sabab nan namo saisuak. Sungai Sariak Ujuang Gunuang ka Sungai Kasiahan, banyak kaji urang saisuak. Makonyo, tandai inggo, Pak. Apo nan tajadi, singkek carito, ka anak si Siri tu? Sampai mati ayahnyo pandai sumbayang. Anaknyo batandiang mangaji, batandiang sagalo macam, sampai kini nomor satu, nomor duo tangannyo taruih di Kabupaten Limo Puluah Kota. Jadi, karek pusek ko paralu. Mangko paralu, ambo baguru ka Jek Joseph di Salisian. Ambo sabuik se guru ambo. Salah satu kamanakan kanduang Jek Joseph ko, Bu Sumai tukang diki indang, tingganyo di Kali Aia. Sampai ka Indang Manggopoh, kan, nyo manikian dulu tu. Lah maningga, nan gaek ko lah maningga. Tahun 72 ambo lah nak babini. Kan lah baumua 23 ambo tu. Ambo lahia tahun 49. Kami duduak di lapau Ujuang Gunuang tu, alun ado kadai buah kini lai, masih gandiang jo jalan oto, jalan kereta api baru. Wayah lain do, manih dagiang mah diengkin jo gaek, cek. Ado padusi jalan batigo anak gadih ko, di zaman ambo. Oh, ndak manih dagiang tu, Baiong. Karek pusek rancak, cek. Ah, ambo baraja nak karek pusek tu, mah itu pangka balanyo. Urang kalau ndak salasai karek puseknyo, ayo ndak salasai jo. Acok bantuak sarabi kanai kuah, mukonyo sangenek kanai berang dek lakinyo. Itulah bantuak sarabi kanai kuah, nyo lah mambuduik ndak bakatantuan, sudah. Lah. Ah, tanya jawab lo, Astek, ari tingga sangenek lai. Banyak nan lain dari baco sabananyo. Alun pakaian pangulu awak baco. Alun pakaian sagalo macam awak baco. Ari lah kurang saparampek baru leh. Paralu tanyo jawab ndak? Ha, ado ndak nan ka tanyo? Agak duo. Ha, tanyolah. Kok ado nan takana? Kan di kemah sapara. Kini lah babaok ka bawah. Baa caro itu lai, Pak? Makan urang itu, itu barangkek. Baa caro itu lai? Baa caronyo? Palaminan ko. Ambiak makan di lua. Makan di sini. Oh, makan di sini. Ini dah barang, dulu di rumah. Ah, dulu di rumah. Udang Prancis di lua aja lah makan. Iyo. Baa caro lai? Tukak ko lah maruyak, lah tibo di baju kuah tu di kampuang. Baa maantisipasinyo? Salang rumah urang sabalah je. Oh, cukup tadi tu. Ya. Di sampiang salang rumah urang sabalah, suok kida, WTS, warga tetangga sebelah, ya kan itu. Di sampiang manyalang rumah urang, dek Pak Wali Nagari Pinti Kayu, Muaro Labuah. Nyo bali tenda, ciek tenda tu nyo lantai jo papan satinggi 40 senti. Di ateh lantai papan nan 6 kali 4 tenda panjang sapanjang jalan tu, datang kambang lapiak biaso, baru lapiak parmadani. Di ateh itu kami nan bakupiah ko tibo, nan niniak mamak ko tibo, di ateh itu ikan. Di sampiang di ateh rumah nan lah disadio suok kida tadi. Cuma iyo tapakai, ako tatambah pokok 75.000. Kalau surang manambah tukang cucinyo 75 gaji, kalau baduo 150. Bisa diatasi. Lah, itu satu. Maatasi nan kaduo, supayo awak barsahabat jo tetangga ko, lai maundang urang babuko bundo kanduang. Iyo. Ambo raso sajak tahun 90 urang Piaman dak jarang maimbau urang buko. Nyo bantang ka rumah mintuo do kini. Barati padiah puaso dalam kajian di surau, kajian balubuih, ndak bayia lai. Gunonyo mambayia, maundang urang babuko tu kan mambayia padiah puaso, salah satunyo. Barampek anak gadih di ateh rumah datang bulan ka ampek-ampeknyo, ampek kali tujuah, 28. Undang urang 14 urang partamo, kok ka 15. Dunsanak awak se sadonyo, dunsanak bini se sadonyo. Tibonyo agak sanjo, agak capek saketek, itu Mak Dangan, tu Mak Uju, tu Mak Wan, tu Mak Utiah, tu Mak Uyuang. Dikecekan ka anak awak tu, mamak ko tu mapiak, pai sonsong capek. Bisuak dunsanak laki lo diundang lai, agak 15 urang lai. Ah, tu Pak Uang, tu Pak Adang, tu Pak Etek, tu Pak Angah, tu Pak Uncu. 10 kali baturuik-turuik urang padusi ko maimbau urang babuko, padiah puaso tabayia, mamak tahu jo kamanakan, kamanakan tahu jo mamaknyo, ayah tahu jo anak, ayah tuo tahu lo jo sagalo macamnyo. Kini kan lah barek sadonyo. Antah pilik urang padusi kini ndak tahu. Indak, ciek lah, ya. Hah? Indak tahu tu asie, apak ayah tu, Ah, manuruik ambo, pulanglah tanyo ka ambo. Di amak baa di kampuang, Mak? Ambo, kakak ambo balum maningga patang. Nan taun bisuak di rumah adiak ambo. Kami balikan. Tigo rumah nan bauni di Batipuah tu di Kubu Karambia tu nyo. Ah, patang tu di rumah kakak ambo nan tuo mah, nyo maningga lah 6 minggu. Bapalegan maimbau babuko, tapi bapacampuan urang sumando jo mamak lansuang. Dek karano kami ndak banyak tingga lai nan di kampuang. Ah, bapacampuan urang sumando jo mamak rumah. Tu nyo sanang jo bapabisan, bagaua, basalam sagalo macam. Nan ma nan talambek-talambek pulang dari rantau, ah, tu bakecekan ka anak. Tu Pak Uang mah. Alhamdulillah, sampai kini ambo tetap malakukan. Niatnyo ka adiak ambo ciek sajo, ka kakak ambo. Niat dalam ati ko untuak mambayia padiah puaso. Lah. Solusi nan kaduo, di Pinti Kayu tadi, naiakannyo sajak dari Lubuak Jorong sampai ka Musrembang, ciek jorong mambali palaminan, jo tenda-tenda, jo sagalo macam saparangkatnyo. Dek wali nagari diserahkan tenda tu setelah lolos dari pemberdayaan namonyo tu diagiahan ka Bunak, Badan Usaha Milik Nagari. Lah, baa mangko sampai itu nyo lakukan dek Piti Kayu? Karano 23 juta, 18 juta sewa palaminan. Kalau lah Bunak nan punyo, oh, palaminan 2 juta, tenda 250. Bara tenda pakai? Tigo, 750, palaminan 2 juta. Upah pasang 100, mamasang 100, mambongka. Indak sampai tapokok 5 juta masarakaik awak lai tu. Tapi, 20 ribu. Tapasang tabia siko 20 ribu, 20 ribu, 20 ribu, bara puluah tapasang tabianyo. Bisa dibali jo naiak, tapi naiaknyo sajak dari Rumbuk Jorong, malah nagari ka manjalang Painan bana, nagari Sago tu ah. Satiok jorong pakai tabia 20 buah, satiok jorong pakai carano 20 buah, satiok jorong pakai dulang 20 buah. Banyak bil akalu bil akali urang kini, kama nan ka lalu kian nyo akai tu. Bisa dibali jo pitih Rumbuk Jorong. Tapi jaleh absensinyo Rumbuk Jorong ko sia-sia nan tibo, sudah tu naiak ka Musrembang, kan pakai absen dari poli, ya? Ha, bisa dibali siko. Pado mambayia 23 juta sewa palaminan. Ako saketek bana nyo, oh, tenda barang ko 2 juta, eh, no, palaminan 2 juta. Lah, tenda tu 250 ciek, ampek 1 juta. 3 juta baru. Tabia 20 ribu ciek. Pakai tabia 40, 400 ribu baru. Kurisi 1.200 ciek. Sewa. Jadi main kali-kali pas ini. Ndak ado nan sampai 6 juta labiah masarakaik tasewa palaminan. Ha. Bunak nyo baruntuang lah. Lah bisa pambaharuan baju dinyo ko. Ha, nan bambayia maha tu, nan 150 ciek kapalo tu, iyo tukang make up. Nan tukang make up tu di situ 150 surang urang. Ma-make up anak daro tu kan, itu mambayia 150. Kalau di Padang tigo satangah tu, di Sineba tu, dakek rumah ambo tu tigo satangah. Kalau di Muaro Labuah tu mah lain nagari juo tu, ha, 150 tu bayia. Lah, jadi ado solusinyo. Nan kaduo, buek palaminan di ateh rumah. Walaupun bantang gadangnyo 15 senti, asa lai ado. Kalau ado nan jahek-jahek, kapalo mudo beko manjapuik marapulai, buliah awak. Bab itu, ambo lah mancubo jadi niniak mamak rental, jadi kapalo mudo tuo, pai manjapuik ambulai. Ambo luruih ka muko, lah naiak, ndak ado palaminan. Kori ndak ado, kori ndak ado, ambo lapeh etong sanang tagak. Andak itu niniak mamak, kami nan sabondong lalu satampuah suruik dilapeh niniak jo mamak, pai manjapuik marapulai. Jan siang baabih ari lapeh lah lai. Oh, patuah Mak Katik, baradaik lah Mak Katik saketek. Pacak lah muncuang Mak Katik, oh, di TVRI, di Padang TV, bacarito adaiknyo. Alhamdulillah, lai ko adaik ka samo dipakai, limbago ka samo dibuang. Eh, tantu lai dalam baradaik, awak baradaik. Ambo tunjuak kida. Pindah palaminan ka suduik rumah, Pak. Ndak lo baradaik urang siko, nantian awak lo nan tapulang lai, cek. Kok ndak kau japuik marapulai ko tak anti urang ndak baradaik dilawan, cek. Kok ado nan agak kareh-kareh kapalo mudo bisuak. Baa caro lai. Nan suduik rumahnyo pasti ado palaminan. Maanta anak daro sabalunnyo turun ka bawah, basalam sagalo macam, pasti nyo dulu basandiang wakatu makan urang palaminan dulu ndak? Manjapuik marapulai suduik rumah ndak jaleh doh. Akhirnyo anak daro jo marapulai nyo lah malompek sakateh pentas, ndak tantu dinyo suduik rumah mintuo kini. Dek awak indak bapaham, bapabia sajo, nyo awak lah elok. Padohal nan dulu. Nah, jadi sabaiknyo iko diansua-ansua mampaelok baliak. Lah. Yo, Pak Katik. Tantang tadi yang kito Pak Katik tu, tigo samo Pak Katik tu, apo? Apo ampek, apo tigo, Pak Katik? Apo tu? Rumah gadang Katik Rizal. Kalau rumah gadang Katik Rizal, pikiran anak cucu ndak jalan, ndak usah. Ndak, maksudnyo tadi ampek atau tigo, Pak Katik? Di ambo nan basobok jo tambah lamo, jo skrip lamo, tigo. Tigo berarti, ya? Ndak ado nan pamangkik batang taran tu, ndak ado. Tigo nan basobok. Itu peran ulama. Peran ulama ko nyo ampek tu jinihnyo ko. Imam, apo, bila Maulana Imam jo Tuanku ko kan barampek tu nyo ko. Kalau ka bajua atau pusako nyo, nyo bisa maambek. Baa kok ganggu jua. Nan arato ko arato basamo, ndak arato angku sorang doh. Ndak arato sainduak doh, arato sakaum. Cuma hak bapunyo ganggam bantuak di awak, sia nan kini. Kutiko induak awak mangganggam arato kan buliah untuak inyo hasilnyo. Tu nan ganggam bantuak namonyo. Kutiko mamak mangamehan parak, kan buliah lo untuak inyo hasilnyo. Tapi nan kapau jan jua, sabab pituahnyo urang gubalo makan dadiah. Kalau arak ladang tu nyo jua dek niniak mamak tu, sasek siang niniak mamak tu, ndak sasek malam gitu. Kalau sasek siang tu ndak talok jo senter tu. Ambo maleh manyambuang nan dicarito Pak Wali tadi, Abu Camat tadi, yo. Ndak baa disambuang ambo? Sambuang, sambuang, Pak Katik. Kaluak paku, sipaik ayah, rumah anak, galuang anak jo arato pancarian. Takah tu di bawah ukiran rumah gadang sisuak. Ayah kalau pulang ka rumah kamanakan, galuangnyo kamanakan jo arato pusako. Nyo basangkuik tapi indak bageseh. Demikian tipisnyo persenyawaan antaro arato pusako tinggi jo pusako randah. Kaduo-duonyo sikap awak di rumah tanggo. Ayah di rumah anak, galuangnyo anak jo arato pancarian. Mamak di rumah kamanakan, galuangnyo kamanakan jo arato pusako. Buliahkah arato pusako panggaluangnyo anak dek ayah mamak awak? Lai, tapi pakai pituah tadi, hak bapunyo ganggam untuak. Kutiko ayah awak, mamak awak mangganggam arato pusako, nak nyo lindangnyo abih lai lah ka rumah anaknyo, hasilnyo. Ndak ladangnyo nyo jua doh, kalau ladang jua ko lah sasek siang ko. Ndak sasek malam tu doh. Hah? Iyo. Lah, pituah ayah kacang balimbiang, eh, pituah anak kacang balimbiang. Baa mangko kacang balimbiang? Lai tahu bundo kanduang ko kacang balimbiang? Ampek sandiang, barendo tapinyo ka ampeknyo. Kalau nyo lah tuo, nyo pacah surang. Itu sipaik anak jo kamanakan awak. Ka tumbuah di kakeh ayam, kacang ko atau ka tumbuah batanaman? Kalau ka tumbuah batanaman, patuah ka ayah jo induak, bimbiang sajak kini. Bimbiang sajak kini ni mah, 3 bulan dikanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek, untuak lah sudah surang-surang. Tu mambimbiang sabalun ado tu. Tapi kalau ka tumbuah di kakeh ayam, pabiasolah nyo, nak nyo nyuik jo ilia, nak nyo manumpang ati gadang, lapeh ajo lah ka alam laweh tu. Kok ka jadi sia, kok ka jadi dinahanyo, kok ka jadi sia, pabiaso. Jo ayah lalunyo, suluahnyo matoari, galanggangnyo mato urang banyak. Ndak ado ciek alah tu nan bisa dikicuah doh. Suluah matoari, zat Allah Ta'ala nan dikiaskan sabagai nur ilahi Rabbi tu ndak bisa dikicuah doh. Kama lalu awak nampak di tu, mah tahunyo mah. Galanggangnyo mato urang banyak, hablum minannas. Hablum minannas di rumah induak, adiak kakak jo mamak, jo urang sumando. Hablum minannas di rumah bini, mamak rumah jo mintuo. Dah itu. Eh, pakailah pantun anak tu ayam di anu tu, di Koto Buruak tu. Batu sirah ambiak panembok, panembok sumua dalam tansi. Barila-rila mangko elok, ibaraik urang jua bali. Ko indak nan ka lamak di awak sorang sajo, ah, tu nan salah. Tu mangkonyo mambuek randang, batulak raiah. Baiak arato pusako, batulak raiah itu. Jan nan ka lamak di awak sorang. Jan marangkuah sajo lo, tu ka lamak di awak sorang, gadang rangkuah. Urang padusi kalau gadang rangkuah, babahayo. Kalau padusi gadang rangkuah tu saroman jo lawah-lawah. Kalau padusi lawah-lawah, bantuak sarupo elok bana, bak cando urang patuah laku, kalua rumah jo pantangan, diam di dalam sarang sajo. Tapi baalah mangatokan, ati busuak itikaik salah, nan tahan jariak di pintu. Kok ado nan sasek inggok, nyo isok darah sampai kariang. Kuman cirik inggoknyo lapia jo, kuman jati inggoknyo lapia jo, ndak bapiliah doh. Ambo cubo mamuji itu, Bundo Kanduang. Ambo lapehan 100 angket ka urang padusi nan lah kawin, sia nan lai batanyo asa pitih ka lakinyo? Ndak surang lah, yo. Urang padusi kini diagiah 500 tiok ari, tiok minggu, sanang ati. Sakali diagiah 300, wak e bacakak. Diagiah balabiah, wak e anok. Ndak babahayo. Manuruik Al-Quran, jo manuruik adat Minangkabau, paliang istimewa urang padusi di Minangkabau. Kalau diukua dari sinan, banyak urang padusi bersalawat pado kami andaknyo. Walaupun ndak ado hadis nan mambuek tu. Baa mangko itu analisanyo? Rasulullah dengan Al-Quran hadir ke muka bumi memperbaiki akhlak dan budi pekerti. Iyo ndak? Memerdekakan budak, iyo ndak? Nan budak itu urang padusi, indak kami jantan budak doh. Dimerdekakan budak-budak ko oleh Nabi. Di Minangkabau kami merdekakan lo jo arato pusako ciek lai. Kalau ado mamak nan maambiak, atu iyo mamak sarakah tu, ndak pancaliakan namo itu. Makonyo pantas urang padusi lebih bersalawat pado kami. Di Minang ni tinggian lo sarantiangnyo, dak dibimbiang jo arato pusako elok-elok. Cuma pasan ka anaknyo dak sampai. Jolah awai palak kalambia tu, dan ladiang sia nan masuak ka dalam, cek anak. Lah arato induak dah gitu. Akan ndak baaja anak jo adaik. Ndak bara jauah dari siko doh, arah ka Matoari Tabanam tu, ah. Takah itu kajadian. Maleh ambo manyabuik kampuang bana. Untuang-untuang di siko alun ado. Lah. Aman, ya, Pak. Hah? Aman, Pak. Aman, ya? Ya, ya. Ah, ciek lai ado, ado lah 54. Jawab ciek tu. Ah, Pak Wali ciek. Awak salah senso kaduo ko. Oh, makasih banyak lah. Ciek ambo tanyo, Mak. Mungkin baguno bagi kami nan kamanakan urang, dan mungkin baguno lo bagi Mak dalam karapatan iko, Mak. Oh, baa definisinyo, Mak, atau manjalankan atau maknanyo dari istilah mamak badagiang tapa, kamanakan bapisau tajam? Baa dalam definisi kehidupan sehari-hari itu, Mak? Anu, Mak. Ado urang mangecek, Mak, antah batua salah tu, tanyo ka Mak, yo. Arato tinggi indak buliah dipambalian doh. Kamudian arato randah, maksudnyo, induak jo ayahnyo bali, buliah dijua. Ah, bahaso nan, Mak, menurut adaik. Cek tu kuncik durian tadi. Nan dahulu dijawek kudian, nan kudian ko dijawek dulu. Nan pusako tinggi tu arato awak apo indak? Iyo, tu samo. Ah, nah, nah, nah. Lah batuka kecek sih. Kalau ka manggadai, ka manjua, nyo baa kok ndak mamak nan ndak ampek di ateh awak? Itu dulu, yo. Tu dalilnyo. Baa mangko ndak mamak nomor tigo maagiahan ka anaknyo? Atau mamak nan awak gantian masih nyo tingga di awak? Bararti kan tak ado, ndak bisa dipanga-pangaan. Bisa dijual, kan? Ya. Anak tu randah ko. Kalau arato randah, itu pancarian awak. Pancarian ibu ayah dulu. Iyo. Takangku pancarian ayahmu jo uwaik, jo amai, jo amak. Katiko nyo lah mati, nyo manjadi arato randah. Buliah dijua. Iyo, buliah dijua. Tapi katiko nyo iduik, indak arato randah, namonyo pancarian ayah baru, nah, sia nan iduik. Kok induak iduik, kok ayah iduik, pancariannyo baru. Tapi katiko nyo manjadi arato randah, kan nyo indak ado lai. Di manuruik adaik, buliah jua. Buliah jua. Ndak ado urang nan ka maambek doh. Tapi tantu cukuik caro kaji awak di surau, ado sasi bainang. Kaduo tantu antaro badikatan tu sapakat. Iyo, sasi bainang paralu. Kalau barang babali, tantu ado surek jua balinyo. Ah, tu. Kalau barang diagiah urang, tantu ado surek agiahnyo. Nah, banamonyo arato randah. Arato randah tu sampai nomor tigo turunan manjadi arato susuak. Iyo, manuruik adat nyo jadi arato susuak. Ambo contohnyo duo katurunan baru. Ambo paninggalan ayah jo induak ambo ado 10 ringgik. 10 ringgik ameh. Kan sangenek ni. Dek kakak ambo nan maningga batanggo nyo imbau bapulang, pulang, pulang lah. Kenapa? Bakarila-karilaan bana awak jang. Jadi, pulang. Nyo datang ka piriang. Paninggalan abak jo amak, nan lakek ka sawah. Kami cubo maetong pitihnyo ado 10 ringgik. Jadi, baa mangko sikau? Kalau di Batipuah urang baagau ka kakak kan biaso sajo. Ha? Ini kakak di ateh awak bana nyo mah, ndak duo ka di ateh awak doh. Baa mangko sikau? Manuruik agamo, awak dapek duo bagi. Kau iko pancarian apak jo amak. Kami sabagi surang. Dek karano barang ko 10 ringgik, ka awak barampek tingga lai, awak tu dapek duo bagi, jadi 4 ringgik dia. Angko ado teh piriang. Lah rela kau batigo, lah. Ado nan ambiak ya. Sudah ambo elo, ambo ambiak HP, ambo talepon anak ambo ka Padang. Nan jantan. Kalau iko lah rasaki ambo, tantu ado rasaki hak anak ambo lo ko, ah. Ambo talepon anak ambo. "Dima, Pak?" "Apak di kampuang." "Manga, Pak?" "Barundiang jo mak tuo, ruponyo paninggalan nek yang jo gaek ang ado 10 ringgik. Adek mak tuo jo onang nyo kalua jatah apak 4 ringgik buah." Ospeknyo kareh ko. "Itu lo ka apak ambiak dah, bantuak ndak punyo pangasilan apak di tampek lain, mah." Itu nan mambuek bahagian ka urang padusi, naluri Minangkabau tadi. Tapi ambo ndak lo namuah doh malalui, saya ambiak salah di bawah baliak, ndak lo amuah ambo doh. Karano lah rasaki ambo, pasti ado hak anak ambo di dalam. Ko jadi arato randah lo kan. Kini apo nan tarjadi? Indak baraia se sawah. Oi, mak dangan pulang do sawah, pulang silo ianyo. Baruntuang ambo kan. Sudah tu kutiko padi pulang, padi lah den tumpuak patang do, tigo karuang ai, den bawa ka iler. Bawa barang ka Padang ka 20. Sanang ati kami baliak kakak. Ado kunci ciek. Duo kunci. Ado urang padusi di zaman Nabi. Ambo sejarah dari guru ambo urang Solok. Iduik kamatian laki anak baduo. Sapasang. Lah duo ari anak ndak makan. Bagusuak-gusuaklah anak ko, malalok-lalok anak sampai takalok. Kalau congko di awak saisuak lah babuih batu tu, ha. Takalok anak baambiak jalo paninggalan laki. Sainggo tabanam lutuiknyo dek lah sudah magrib, sainggo tabanam lutuiknyo di aia, nyo serak jalo. Tasungkuik urang sadang duduak di ateh kayu anyuik, kayu dilapeh-lapeh ombak, sadang mamanciang di tapi pantai. Dek mandanguih si Upiak nan punyo manjalo tadi ko, "Wayah baa ko ka jalo den, Piak?" "Wah, Mak Ajo ke ko, eh. Lah duo ari anak awak ndak makan, Mak Ajo. Apolah pulang lah, ado rasaki anak ko mah. Bawa lauak." Sajak nyo dapek lauak tu, langkah partamonyo ka pulang tu, nyo baniaik dalam ati, bisuak akan pai manjalo dari pagi lagi patang, bara dapek dinyo lauak akan nyo anta ka rumah apak. Sampai ampek ari pai manjalo, jankan lauak dapek, lai sisiak lauak se ndak sobok. Ka pulang basobok jo Rasulullah, iko carito gurunyo, Bang. "Wah, ya Rasulullah, alah berang na tu nan lah ka ambo." "Baa itu, Piak, manga kau?" "Ambo lah ampek ari pai manjalo, ndak diagiah tu nan lah lauak rasaki den, ndak dapek jalo, ndak dapek lauak." Sahnyo karajo dek karano niaik, Piak, nan maklumi niaik tu, baa nyo kau baniaik ka pai mancari lauak? "Ambo baniaik dalam ati ambo akan mambaleh budi apak tu, ah. Jadi, saluruah lauak nan dapek akan ambo anta ka rumah urang tu." Ah, di sinan latak salah. Niaiklah kau mancari lauak untuak diri kau jo anak-anak kau, kok balabiah tatolong urang lain, iyo. Jan baleh ka urang nan samo. Ndak ado rumusnyo dek tu nan lah ingin mambaleh atau mintak balasan ka urang nan samo doh. Bab itu, ya Rasulullah, lai pernah kau mancaliak urang mati? Lai. Pernah mancaliak urang dikubuan? Lai. Pernah mancaliak urang mausuang rami-rami? Lai. Kalau maarok baleh ka urang nan samo, bilo awak banyak balehnyo? Nan mambaleh tu urang lain. Izin Allah Ta'ala tadi. Iyo ndak? Lah duduak kaji sonang. Hah? Ambo masuak ka Ristek lah. Mamak badagiang kaba. Tadi lah awak sabuik, kalau sagapuak iko anak kamanakannyo, mamak di ateh itu gapuak Ristek ndak. Nah, mangko ado mamak badagiang kaba tu, sadonyo arato di dalam kaum tu taganggam dinyo. Bukan miliknyo. Taganggam dinyo. Kalau basipacik mungkin payah mukaknyo nah. Tapi kalau taganggam sangenek digutie kalingkiang ko tangga sakali ko. Ah, tangga itu, tu pituah ulu ampek awak. Jadi kalau barang baganggam, makonyo ambun puro ganggaman kuncinyo mangganggam bandainyo. Ah, saluruah arato taganggam dinyo, liek ladang. Ladang lah liek nampak mangko, kok ambo cubo ambo marasiah-marasiahan nampak, ndak baru pailah. Cuma kalau ado lo niniak mamak nan mangecek, lah itu lo nan kandaki alun karajo itu doh. Ah, tu baru salahnyo. Niniak mamak nan salah. Bab itu, niniak mamak tu ndak buliah bakato kasa. Hukumnyo sudah tu, mamak dipinto utang, kamanakan dipinto bayia. Kalau kamanakan dipinto utang, mamak dipinto bayia. Bautang mamak jo kecek, rapek di ateh balai adaik, tuangku ulama sikinan mangkatiko rapek di ateh balai, di ateh surau, musala. Baso musala awak ka diganti, tonggak musala 24, sabanyak kami nan ado. Ah, jan sanang, jan pasanang salah tiangku, nan kecek induaknyo sakali. Bisuak ambo sacari tonggak di narang bara gadang. Bautang mamak jo kecek dalam alai, dalam rapek, dalam adaik, kamanakan mambayia jo tanago. Kalau kamanakan dipinto utang, mamak lo mambayia jo tanagonyo. Cuma kamanakan dipinto utang, sasek kayu nyo tatinju narang di muaro dinyo. Mamak mambayia jo panyalesaiannyo. Jadi, kaduo-duonyo pituah tu samo. Kalau mamak dipinto utang, kamanakan dipinto bayia. Kalau kamanakan dipinto utang, mamak dipinto bayia. Nah, itu nan dianggap badagiang taba tadi. Samo arato ko tapacik dinyo dalam pangana, taganggam dalam pangana. Adiak awak padi 12, anak ampek, adiak kanduang nan ciek lai, nan balai niniak jo awak, padi 46, anaknyo duo. Oh, mamak badagiang taba. Pulang tu dari musajik, pindah ka ori. Baa anak ko kini tu ti, dari aman-aman sajo. Ha. Anak ko rai, kaduonyo tu kini lah tamaik lo kuliah ciek lai, nan duo lah karajo. Padi nan ma di kau? Padi nan di bawah lurah. Ko nan 48 padinyo. Iyo. Bisuak singgah lo ka rumah si Tuti, baa anak ko kini, ndeh, sarang payahnyo tu. Ampek anak ambo, nan tuo SMA kelas 3. Kelas 3, bang, indak lo talok bana karajo dek. Padi di kau nan ma, bah, nan di bawah cangkiang, nan padi 12. Bisuak mamak ko pulang ka rumah, pulang bajumaik, singgah ka rumah ulu kanduang. Ambo singgah kian takah ko kondisi, ambo singgah kian takah kondisinyo. Ko kito pindahan sawah, Pak. Sawah nan di Sisinah, si Tuti mamasamannyo, sawah si Tuti, Sisinah masamannyo. Weh, rancak nyo angku, angku se ka pai surang atau jo ambo? Atau awak, ambo sajo pai atau baduo? Rancak baduo, bisuak minggu katigo Jumaik ciek lai. Ambo pulang Jumaik, singgah kian. Ambo tunggu angku. Takah itu mangkonyo murah mambukak ganggaman. Lah, tarakhir. Kawan ambo Poa Tek Cuan Cino, Poa Cok na jadi samper dek ambo. Punyo percetakan Azia di muko lapangan Imam Bonjol Padang tu, ado mereknyo percetakan Azia. Si Po Atek Coan tu lah warih nan katigo manarimo. Kutiko ambo karajo jo baliau tahun 73, ane, saluruh anak buahnyo ko kan kami buliah maminjam jo Batang Satu. Kamanakannyo tibo lo Batang Satu ko mintak pitih, si Ai namonyo. Adiak si Ai ko si Thomas. Nyo sadang berang si Thomas ko. Berang bana. Tapi satiok datang si Ai ko mintak balanjo mingguan, baiahnyo si Thomas ko pitih agak 100, 200. Tu iyo, ambo dek gata muncuang ko tasapo sakali. Ko Coan, tapi Ko Coan berang ka si Thomas. Baiahnyo pitih aja lah saketek dulu, cek. Nyo laki manjawab. Timus, Sumatera Tengah ini tanah persumpahan, loh. Siapapun yang mencari uang laki-laki di tanah persumpahan, kalau tidak memberi terhadap keponakan, walaupun 1 banding 100, kekayaannya sampai di anak habis, Bos. Habis, punah lara. Lu lihat Rasidin, Jafar Tamin, Adi Sidong, tu orang yang sayang kepada anak semua, tidak memikirkan ponakan. Lu lihat Sumatera Plaza, sayang ka anak balabihan, santun taruah tak bainggo. Abih. Buliah caliak dek awak di Piaman ko, asa nan indak maidahan kamanakannyo, pasti anaknyo kakayaan buah anak abih. Buliah caliak. Sadangkan mancari pitih di tanah persumpahan, kecek Cino, 10 Cino manaliti, salah satunyo Profesor Mister Ang. Mancari pitih, mancari rasaki awak di Sumatera Tengah ko, amai piah jo ka kamanakan lai. Dapek 100 ari dia ka kamanakan 1000. Kalau indak punah lara. Toko Saiyo, toko banyak, toko Haji Said di Libowo tu. Urang nan sayang-sayang ka anak sajo. Tamasuak kini lah ampiang caia lah. Ampiang baru. Suka pajan. Walaupun lai bapasangkuik sangkuikan anak jo kamanakan. Tapi ado lo rani nan manyusup kudian. Nyo rani, nyo raso tolong bali. Pabiasalah, itu kan carito urang. Tapi kalau sangketo, asah banamo sarikaik pangka sangketo. Kalau sangketo, rasaki mati. Ndak ado carito lai. Makonyo, bacari namo di awak di Piaman ko dulu balagau namo nan ka balaki ko dah. Apakah itu tanuang? Ambo manyamin tu ndak tanuang tu doh. Nan tanuang tu mancaliak kari tangan. Lai ka kayo ambo sudah babini sok kongku, ah, tu iyo tanuang. Tapi kalau balagau, Fatimah, fa dengan alif, baa pergaulannyo? Muhammad dengan Khadijah, mim dengan ghain, baa pergaulannyo? Muhammad dengan Aisyah, baa pergaulannyo? Mangko dirawikan ulanglah oleh Arius Falakiah, banamonyo ilmu falak. Barangkali itu sajo. Bilo-bilonyo kito sambuang baliak, kok taragak mangaji Ramadan ke di musajik, di biaso. Rundiang kok ado nan basaluak, kato kok dorong lompatan, dek pigek kali biaso, dek kali pantang taubah, bak cincin lakek di jari, dibukaknyo mambayang, jan bariang ati jo ambo, dek litak ambo takasa, dek mamang ambo tarabo, bukan dek urang tuo tak baaja, manjo lai ketek kok tabawo. Tasuo nan sado itu, api padam buntuang lah hanyuik, cahayo ilang kalam nagari. Kok salah rundiang dek manyabuik, jo wassalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.